berapa? Udah. Kurang saset apa gua nih? Mana? Maju. Nice. Dan ini kayaknya tendanya kurang kedepanan dah, makanya yang tengah ngendol. Udah. Hah? Udah capek. Biru ini. Es krim. Es krim. Ferrari. Mantapnya. Bismillahirrahmanirrahim. Gila apa? Ini mau masak apa? Mau masak apaan? Mie lah, lapar ya. Mie. Iya. Langsung olahin aja ayam, ntar dimarinasi. Oh, iya. Mana? Es krim guys. Nyeim. Lo gigit bisa nggak? Baik dah. Bawahnya nggak nyala. Linu aja. Nah, Ya lo bawa kan. udah tiap hari kan gigi lu. Rambut. Enggak. Ternyata rata. Sampai ke atas. Ini begitu meliuk. Allah. Hamparan. Lihat Kebunku. kebesaran Allah dan keagungan Allah. Masya Allah, tabarakallah. Tahu kenapa? Hah? Tahu kena ini. UMKM. Bantu UMKM. Kita keluar dari mana sini depan? Ntar ada yang videoin lagi. Bagus. Viral. Nambah stamina yang dingin. Kamu beku. Jantung. Kan ini nggak lari ke jantung. Sama aja kita kan napas dari aja. Gua nggak ngapa naik ke bawah apa-apa. Kata gua kurang makan ini gua.
Ayo padahal kosong nggak bawa apa-apa. Mana airnya? Ini airnya lu isi lagi nggak? Enggak. Isi lagi aja ini buat Indomie ya. maksudnya. Mata air. Oh di atas ada mata air. Ini nggak percaya gue udah ke atas. Kita boleh ke situ nggak sih? Gua udah ke atas. Boleh ke situ nggak yang batas camp? Boleh. Boleh. Boleh aja. Udah. Mata air. Kayak yang saringan-saringan gitu ya. Sirkulasi lagi. Boleh lah, soalnya kan dia dimasak lagi. Kurang kita aja pakai air pump. Itu mie semalam pakai air pump. Itu tempat buat marinasi ayamnya pakai apaan? Taruh plastik lagi? Ya udah. Nggak ada tempat loh. Udah botol ini. Mana si ayam ini ya? Bentar. Ini. Enggak lah. Buruan lah. Udah bau busuk. Kagak belum, ini masih amis. Cuci ya? Iya. Cuci dulu ke bawah. Iya. Udah cuci dah. Gue geli sumpah. Kagak, kupek doang. Udah aja gitu. Limet. Ayo sekalian gue mau ngisi itu, isi air. Ngap gue ini. Bukan lu. Buat kita semua ini bro. Semua. Sumpah gue gak berani. Ini kan penjagaan. Thank you pendaki terdahulu sudah menitipkan. Amis ini bukan bau bangke.
sensasi. Sunlight mah tenang. Kalau bakal kehabisan itu mah sunlight mah masih ada terus. Mana ada tadi? Ada. Wih majuin. Saya sambil dicas. Nah baterai gua berapa persen? Kalau nggak HP lu aja yang ngerekam ya? Itu HP gua cas aja dulu. HP gue juga obet. Ini offin aja. Iya mas.